Wenze lo kulepereka likuperekedwa, kukanidwa ndi kusiyidwa. Asogolere achipembedzo amapangira chiwembu kuti ape munthu wosalakwa. Kuli mdima wakuya nthawi ya masana pamene chivomezi chikugwedeza dziko ndi kusegula manda. Kuti ubwino ndi chani palachisanu labwino. Pilato adamva mlandu ususana ndi Yesu wa ku Nazareth, ndipo adamuweruza kuti alibe chulakwa chilichonse, nati ndilibe kupeza chifukwa cha mlandu ndi munthu uyu. Komabe kuweruza kwake kwa Pilato kudakhudzidwa ndi kuopseza za ubale wake ndi mfumu, komanso mwayi wake pa ntchito, ndipo malo mwa kumasula Yesu adamupereka kuti apachikidwe. Mkaidi anachitidwa nkhanza komanso kunyozedwa. Anamukwapula mpaka na msana wake atafanana ndi munda ulimidwa. Ndipo anamumenya mpaka na nkhope yake yotunduzidwa ndi yotupa inali osadziwika ngati ya munthu ayi. Ananyoza ufumu wake. Anamuzoza ndi malovu ndi kumuveka korona ya minga, asanamusogolere kumalo opedwa. Yamanyazi ndi yopweteka kwambiri, imfa ya kupachikidwa pa mtanda inali njira ya nkhanza ya kupedwa. Kotero kuti kuthyola miyendo ya wolakwayo kunali kumuchitira iye chifundo kuti afe mwasanga. Yesu adadziwa momwe imfa yake ingakhalire yoopsa ngati palibe munthu wina wopachikidwa angadziwe. Ndipo adadziwanso kuopsa kwa machimo athu omwe akanyamula. Mkwiyo woyera wa Mulungu mosusana ndi dziko lochimwa unasanuliridwa pa mwana wake wopanda uchimo. Palibe munthu wina amene anakumaneko konse ndi izi. Komabe, mene adakumana ndi zowawa izi, mtima wa Yesu unali wachikonde ndi omwe amamuzunza. Adakhala wamanyazi ya maliseche nati, Atate, akhululukireni, sakudziwa zomwe akuchita. Ngakhale iwo anali kugawana zovala zake pakati pawo. Phindu lawo chifukwa cha manyazi yake. Umuyaya wathu unakhazikika maora ochepa osatira. Mwakugwirizana, Yesu adadzipereka yekha kwa Mulungu ngati nsembe yangwiro ya machimo. Yekha adatetsa mkwiyo wosawerengeka. Nsembe idatetsa moto. Monga momwe Baibulo limanenera, anasenza machimo athu mwini yekha mthupi mwace pa mtanda. Chifukwa Yesu adata mdima pa Calvary, mdima wamuyaya wopanda Mulungu wapereka kuunika kwa muyaya ndi iye. Mtumwi Paulo anati, ife timalalikira Yesu wopachikidwa. Ndi chinthu choka chomwe amatamandira. Anatinso, ndinapachikidwa ndi Kristu, koma ndili ndi moyo. Wosatinso ine ayi, koma Kristu ali ndi moyo mwa ine. Koma moyo umene ndili nawo tsopano mthupi, ndili nawo mchikhulupiriro cha mwana wa Mulungu, amene anandikonda nadzipereka yekha chifukwa cha ine. Kunena zoona, Calvary inali chionetsero chachikulu kwambiri cha chikondi chomwe dziko lapansi lachionepo. Mwana wa Mulungu anadzipereka yekha malo mwanga. Kudzera mchikhulupiriro mwa iye ndili ndi moyo watsopano. Ine wakalikale, kapolo wa uchimo, mantha ndi imfa, wapita basi, ndipo Kristu akhala mwa ine. Izi ndi zabwino za lachisanu labwino. Mulungu akudalitseni.